W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, nasz dobry Ojcze, dziękuję Ci za moją ojczyznę, za piękny kraj, w którym się wychowałem, naszą wspaniałą tradycję, kulturę i rodaków. Dziękuję Ci za moich bliskich i wszystkich, których miałem okazję tu spotkać. Dziękuję Ci za wolność i pokój, którego od lat doświadczamy. Boże, za wstawiennictwem świętego Andrzeja Boboli, proszę, miej w opiece naród polski i wszystkich moich rodaków. Ześlij na nas Ducha Świętego, napełń nas wiarą, abyśmy nigdy nie zapomnieli o swych chrześcijańskich korzeniach, abyśmy potrafili wyznawać wiarę nie tylko słowem, ale i czynem. Święty Andrzeju, proszę, pomóż nam w wierze. Daj, by nie była tylko pustą pobożnością. Daj, byśmy codziennie odnosili się do siebie z prawdziwie ewangeliczną miłością, empatią i miłosierdziem. Proszę, dobry Ojcze, za wstawiennictwem świętego Andrzeja Boboli, zniszcz wszelkie podziały w naszym narodzie. Daj, byśmy zaprzestali konfliktów, byśmy zawsze dążyli do zgody. Nie pozwól, byśmy żyli nienawiścią jedni do drugich, byśmy zawsze potrafili wybaczać i na tym budować dobro. Boże, proszę, błogosław wszystkich rządzących i polityków. Daj, by podejmowali mądre i dobre decyzje, pamiętając o tym, że wszelka władza pochodzi od Ciebie. Daj, byśmy zawsze mogli żyć w wolnym, niepodległym kraju, abyśmy nigdy nie doświadczyli tragedii wojny. Proszę, Panie, błogosław wszystkim, którzy nie mają swojej ojczyzny, wszystkim uciekającym przed wojną i prześladowaniami. Błogosław Polonię, naszych rodaków rozproszonych w wielu krajach na kilku kontynentach. Daj, by nie zapomnieli o swej wierze, kulturze i tradycji. Panie, wybacz wszystkie grzechy, które mogliśmy popełnić jako naród. Miej dla nas miłosierdzie i codziennie napełniaj nas wiarą. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!